pakhatnak ah Generation Z pawl movement hi van zoh hna usih law. 88, 96, 2007 lio i movement pawl vialte khakha zeiruangah hlah khi a dongh rawk tiang an phanh khawh lo timi lesson lam pawl vialte kha ṭha tein analysis an tuah hnu ah an tuahmi si tikah hin a puitling ngai. Cucun a pahnihnak ah IT technology hi ṭha tein an hman khawh. Pathumnak ah media biatak tein khi information ṭha tein an tuah khawh tikah hi hi ruang ah hin a van ṭhawng ngaingai. Cu lawng si loin khattelei kam ah stakeholder dang simi CDM movement khattelei kam hung um. Cucun khattelei kam ah CRPH khi parallel government style in a van dir ve. Khatlei kam ah EAO a van um ve. Cun international alert zong hi ṭha tein an tuah khawh tikah hi hna hi khi atu movement an tuah ning hi a ṭhawng ngaingai. Cu lawng si loin hi movement nih hin khi duhsah tein mipi nih an van support pin hlei ah hin khi a bia ah ralkap nih an chuahmi thilri pawl vialte boycott kan tuah lai timi hna hi khi effective taktak si ding si. Kawlram chungah Myanmar beer hi nikhat ah hin zathla kan din hnga. Half million cu kan din la cu a thawl in. Kha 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 kan ding ti la lo, hohmanh nih kan caw ti hna la lo ti vial ah khan khi billion billion in voi kha a sung ko lai. Kha bantuk pawl tiang khan hung chuak kho. Le cucaah cun hi hna hi Generation Z pawl hi khi an voi khi ṭha tein voi technically khi voi tein puitling tein movement an tuahmi si tikah hin atu bantukin ṭhawn chin lengmang a si. Cu nak cun a biapi deuhmi ahcun ka zoh rih ṭhan an moral. An moral hrim ah hin le an commitment ka zoh ah atu ah hin khi vision ṭha tein an nei. An neihmi cu hi bantuk military dictatorship a um chung paoh ahhin cun future kan nei lo timi hi an i fiang bak. Cucaah cun kha bantuk ṭha tein vision an neih ruangah hin an moral zong ṭhawng, an commitment zong a thuk, a fek le chuak lakin an tuah lai ti hin ruahnak ka nei. Curuangah ti cun khi hi tangah hin cun no future timi ṭha tein an tlaih ruangah khan kha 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 an van ṭhawnnak kha si. Cucun zeihla kan end game si, zeihla kan vision si timi ah fiang tein an dir tiah ka ruah. I atu CDM movement kong ah CDM movement hi khi cozah timi cu duty of government timi um. Khakha a tuah khawh lo ahcun fragile government or failed government khi vei ah khi zei kan ti la khi a functional government si lai lo. Kawl holh kan hlan sin a loh phit te suyam ho ma mu bu. Culawng si lai lo CDM movement le Generation Z nih hrin an van timh ṭhan rihmi cu bana bia atu ah an van au thluahmah hohmanh nih khun kan pe lai lo tax kan pek lai lo an ti. Tax pe hlah u ti si. First man ah electric bill pe hlah u ti si. Second ah rari lai bill pek lo a dang bill pek lo. Cu pawl movement an van ti le bang an van success a si si ahcun hihi Generation Z le CDM movement nih hrinmi si. Kha tikah a government a function lawng si lai lo. A government i financial resource pi zong a cat lai. Cucaah cun a biapi tuk hringhranmi khi si. Le atu hmanh ah nikhat bank a phih ah hin bank on lo hmanh ah hin ṭihnung tuk. Financial sector pi a dir ah khan cun vei khi zeihmanh khi business zeihmanh ran khawh si ti lo. Le cucaah cun atu bantukin khi CDM movement kha a ṭhawn chin lengmang ka hau. CDM movement a ṭhawn khawhnak dingah Generation Z nih support hau. Generation Z hi a ṭhawnnak dingah CDM hi an nih pahnih hi a vei khi supplement each other kan ti le Mirang holh cun khi amah le amah khi ai dirhṭhohmi an si. Cucaah cun hi hna nih khi atu cozah tlak ding tiang khin fail government si ding tiang khin an tuah khawhmi si. Cun hong um ṭhan le atu lio ah an ceih cuahmahmi khi State Administration Council Naingandaw Siman Ochokyi Kawngsi an van timi hi. Hi kong he pehtlai cun si atu zongah kan buai ngai hna. Khrihfa kan si le kan Baibal ṭha tein ai ṭialmi cu miṭhalo khuakhannak ah ai tel lomi, misual mi hna lam a zul lomi cu mithluachuak an si ti si le atu i aana a tingmi hna pawl hi miṭha maw an si, misual lo maw an si, khakha ṭha tein fiang cio hna sih. Cuka zawn ah i tel dawh si hi miṭhalo hna khuakhannak i tel si hi misual mi hna lam va zulh si hi khakha kha hawihlan cem ah Khrihfa kan sinak in i thei hu ti ka duh. Cun a pahnihnak ah cun sual tuah dawh an kan sawm cu. Sual tuah dawh an kan sawm cu. Ṭhat lonak khuakhan dawh an kan sawm cu. Khakha kha moral integrity lei in kan zoh hau tiah ka ruah. Cun a pahnihnak ah hi sek zong hi atu bantuk CDM movement Generation Z pawl biatak tein cawl ahcun zei rian hmanh ṭuan kho lai lo. Zei rian hmanh ṭuan kho lai lo. Atu hmanh ah hin budget zeitluk hla neih ti hmanh kan thei lo. Fridge an tuahmi khi mipi nih a khun kan pek tak lo cun zei budget dah hman lai. Cun kanmah nih kan ṭuan lo zong midang nih an ṭuan ṭhiamṭhiam lai. Midang ek ei ah teh kei ve awk si ko tiah maw kan ruah. Cucaah cun Kawlpa hong lai a poi lo. Nauṭa pha chan ah zeitin kan um. Cun ṭha tein ruat sih. Nauṭa pha chan kha zeiruang ah an cawl khawh. Khakha lio ah khan voi ah Myanmar Sut Party chan ah closed door policy an hman tikah ramchung ah thil chuakmi rak tam tuk. Pakhat hmanh tongh lo in rak um. Kha pawl vialte kha Nauṭa pha chan ah an tong dih cang. Cucucun establish an van tuah i atu hi economic an van ranmi si. Atu kan ram ah hin zei thil okay, a thar i chuah ding um lo. Atu i an tuahmi yanria chungin an tuahmi chungin tax in nungmi kan si cang. Cucaah cun hihi sec nih hin cu hlan bantuk a kal la ti ruat hlah u. Amah ralkap lila hmanh nih an ngamh lo. Ṭha tein fiang tein kan hmuh ko. A taktak lo cun ralkap nih aa timi zong zeihmanh si lo. Hawihlan cem ah ai tel lo dingmi ai tel sual. Cucucu vote kong ah khan a dik lo eh zei a ti kha amah nih initiative a tuah sual. Kha tikah a tuah tikah a dongh rawtnak tiang a phichuah kho lo tikah khi kha telegam cun vai khi hrenhkhumhmi a cang. Uico tlaih tlik kho lo ding in a kil ah ben i cu i a seh ṭhanmi khi si. Atu ana tikmi hi. Cucu anmah lei zong ṭha tein khi an kan chimhmi si ko. Cu ruangah cun hi cakei mei ai tlaihmi hi sau zong ai tlaih ngam lai lo. Cun hi hna sinah rianṭuan kha ṭha tein i ruat hna usih. Kan hi hi chungah hin ram le phun ca ka ṭuan kho la. Te hlah. An tuah thil ṭhalo khuakhanmi le an sualnak vialte tuahtertu in an i tuahter hna lai. Atu hi zoh ko u, ralkap an lut rih lo hi. Cozah kan si, yazi kan ṭhing ding ti lo dawh. Atu bantuk mitlaih mikhih pawl vialte zong palik an fial hna hi. Khi bantuk i tuah ding ah khan an fial te hna lai. Mithah nih fial te hna lai, mitlaih nih fial te hna lai, mi thongthlak nih fial te hna lai, a sual lomi pa tlaih le thongthlak an fial te hna lai. Nanmah le nan state cio ah hi order rak chuah nan ti hna lai. Cu ahcun min thutu nan si lai hi. A zei development le ṭhanchonak eh chim hlah u. A ra dingmi cu mithah le mitlaih le mihrem le mivuak an i fial te hna lai. Cu order cu cu order cu a chuahtu ding nan si te lai. Cucu ṭha tein ruat ko u.